Дзӕуджыхъӕуы уыд аив спортивон кӕфтыты чемпионат «Магия танца» 2019 зӕгъгӕ. Фестивалы архайдтой 300 сывӕллоны, цыппар азӕй 15 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Турнирмӕ ӕрбацыдысты кафджыты къордтӕ Цӕгат Кавказы ӕмӕ Хуссар федералон зылдтӕй Мӕздӕг, Налцык, Пятигорск, Кисловодск, Георгиевск ӕмӕ Ростовӕй. Дзӕуджыхъӕуӕй сӕ курдиат равдыстой цыппар коллективы. Ӕвзонг кафджытӕ сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой адӕмы ӕмӕ жюрийы зӕрдӕтӕ. Мадзалы сӕйраг нысан у ӕрыгон фӕлтӕры хсӕн ӕнӕниз цардуаг парахат кӕнын. Уӕдӕ ма чемпионаты архайджытӕ афӕдзмӕ цы базыдтой, уый дӕр хъуамӕ равдыстаиккой. Ахӕм конкурсы рӕстӕг кафджытӕ алцыдӕр бамбарынц хуыздӕр, иннӕтӕм кӕсгӕйӕ сӕ хъӕндзинӕдтӕ хуыздӕр раиртасынц. Базонынц фылдӕр сӕ цӕуыл кусын хъӕуы, уый. Ерысты архайдтой куыд профессионалтӕ, афтӕ рӕвдауӕндонмӕ чи цӕуы, уыдон дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ аив спортивон кӕфтыты чемпионат 1994 азӕй фӕстӕмӕ у ӕрвылазон. Абон бирӕ сывӕллӕттӕ ӕрбацыдысты турнирмӕ фыццаг хатт. Се ппӕт дӕр архайынц сӕ курдиат равдисын ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр семӕ ӕрбацыдысты.